Tahniah Manchester City sebab telah menang EPL. Dan tahniah juga dekat Liverpool sebab dapat nombor 2. Dan tahniah juga dekat Spurs yang dapat slot UCL. Dan tahniah dekat Arsenal sebab dapat slot UEL. Dan tahniah dekat Manchester United dapat slot UEL juga walaupun kalah. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So hari ni kita nak cerita sikit pasal EPL. Ni bukan match analysis, kita nak sembang-sembang santai je sebab ni kurang lepas tengok game ni. Dan macam kita semua tahu, Manchester City telah berjaya dinobatkan sebagai juara Premier League dengan hasil comeback dramatik dengan Aston Villa. Aku jujur kata dalam game ni aku memang nampak Liverpool macam boleh menang Liga. Sebab kita semua pun tahu Pep Guardiola ni dalam big game memang dia ni susah sikit. Dia banyak overthinking dan banyak buat kesilapan. Dan satu kesilapan besar yang Pep Guardiola buat dalam game ni adalah letakkan Fernandinho sebagai last man. Hang gila kalau letak Fernandinho tu sebagai last man. Kawan tu dah tua, tak laju, berat. So itulah yang membuatkan Aston Villa sampai dapat 2 biji dekat gol Manchester City. Kita tengok game Liverpool pula awal-awal macam mana. Awal-awal kita dapat tengok play Liverpool ni depa pressing kau. Tapi disebabkan Van Dijk tak main, hang tengok barisan defender Liverpool nampak sangat rapuh. Dengan Matip dengan Konate ni selalu sangat terlepas offside track depa. Depa ni selalu set offside track tapi tak menjadi. Lah kali depa terlepas Raul Jimenez, lah kali Raul Jimenez passing dekat Pedro Neto score. Dan bagi aku bila Wolves score tu aku tak confident lagi yang Man City akan menang Liga. Sebab macam apa tahu Liverpool ni memang selalu comeback dengan tim-tim macam ni. Sebab aku sendiri pun walaupun aku fan MU tapi aku mengakui yang mentaliti play Liverpool ni cukup padu. Selagi usia penambat ni tak tiup, selagi itulah depa akan still berharap. Sebut pasal MU tadi. MU apa jangan duk cerita lah. Orang tak tengok game ni. Orang tak layan pun game mereka. Orang nak kira mampu pick up apa nak menang ke kalah ke seri. Walaupun lah ni MU tengah fight untuk slot Europa League dengan West Ham. Tapi lelah kali orang tak tengok game pun kalah juga 1-0 dengan Crystal Palace. Tapi nasib baiklah West Ham pun kalah dengan Brighton. West Ham kena comeback 3-1 dengan Brighton. Terima kasihlah dekat Brighton. Kalau tidak kita tengok season depan baju merah ada warna hijau kat tepi. Dan persaingan antara Spurs dan juga Arsenal ni berakhir dengan Spurs layak ke UCL lah. Mereka bantai cukup-cukup Norwich tu 5-0. Arsenal walaupun dapat bantai Everton dengan skor 5-1 tetap tak dapat layak ke UCL. Walaupun mata mereka ni lebih kurang dekat-dekat dengan Spurs tapi tetap tak dapat layak ke UCL. Tapi bagi aku good job lah untuk Arsenal. Walaupun mereka ni tak dapat layak ke UCL tapi mereka dah try harder. Bukan macam MU. MU hang tengok lah walaupun duduk bawah Arsenal tapi point cukup jauh dengan Arsenal. Kita tengok relegation battle pula. Leeds United telah buat kejutan dengan mengalahkan Brentford. Bagi aku kejutan lah walaupun mereka ni tim bukanlah tim nuk mana pun. Dan Burnley gagal tewaskan Newcastle United. Dan bagi aku Burnley rugilah. Mereka kalah dengan Newcastle United. Bagi aku situasi penalti tu lah yang membuatkan mentality play mereka ni jatuh. Dan Burnley kalau mereka menang ni walaupun mereka sama poin dengan Leeds, hang tengoklah gol dividen Leeds United ni memang negatif banyak gitu, negatif 35 kalau aku tak silap. So sayanglah Burnley tak dapat menang dan tak dapat stay dekat EPL. Sebab bagi aku semua kelab EPL pun tahu kalau mereka dapat stay dekat EPL tu pun salah satu kemenangan yang besar. Itulah disebabkan season lepas kita ingat lagi tak season lepas Aston Villa punya player mereka celebrate mereka dapat kekal dekat EPL. Sebab hantarlah bila dapat kekal dekat EPL, bajet transfer hang akan banyak dan pendapatan hang akan banyak lah sebab hang main kat EPL. So berbalik cerita kepada Manchester City lawan Aston Villa. Manchester City mula-mula kena 1-0. Kita dapat nampak lah play Manchester City ni agak gugup. Mereka ni nampak macam struggle bila berhadapan dengan Aston Villa. Dan last kali mereka ni dihukum dengan jaringan daripada Matthew Cash. Dan nak menambah lagi keburukan mereka ni dibolosi dengan jaringan kedua. Waktu tu aku boleh katakan kalau Liverpool score gol kedua, game over untuk Manchester City lah. Sebab kita tengok hampir ya, Manchester City kena leading 2-0 time tu. Time tu kalau aku tak silap minit 60-70 waktu tu. Dan kalau aku tak silap time tu Liverpool tengah satu sama time tu. Fan-fan Liverpool pun tengah celebrate lah. Sebab mereka tahu mereka hanya memerlukan 1 gol saja. Tu pun lawan Wolves je. Tapi bagi aku mungkin momen Aguero tu dah kembali ke Manchester City. Pep Guardiola membuat beberapa pertukaran, masukkan Raheem Sterling, masukkan Ilkay Gundogan dan pertukaran cerdik juga daripada Steven Gerrard. Dia keluarkan Philippe Coutinho, mungkin dia nak main defensif. Tapi bagi aku perkataan Sir Alex Ferguson yang betul-betul tepat lah dalam situasi ni. The best defense is attacking. Maksudnya cara yang terbaik untuk bertahan adalah membuat serangan ke kubu lawan. Dan Steven Gerrard tak buat benda ni. Dia bawa keluar Coutinho, lalah kali Manchester City dapat comeback sampai 3-2. Daripada kena 2-0, mereka comeback dalam masa hanya 6 minit saja untuk skor 3 gol. Time tu aku duk buat live TikTok. Budak-budak ni duk prank aku duk kata MC score. Aku tak percaya lah. Lepas tu lah kali buka memang skor. Bila skor sebiji, 2 biji, 3 biji, dapat tengok muka-muka fan Liverpool macam mana. Sebab dapat tahu lah kalau Liverpool skor 5 biji pun 10 biji pun Manchester City tetap akan menang Liga dengan perbezaan point.
Dan akhir sekali Manchester City menang juga dengan perbezaan poin dengan Liverpool. Walaupun Liverpool menang selesa 3-1 dengan Wolves, tapi tak selesa lah bagi aku. Wolves memang doing a great job lah dalam game ni. Dan game Arsenal sejujurnya aku tak tengok langsung sebab aku tengok bila Spurs dah leading sampai 5-0. Aku rasa Arsenal tak ada apa dah nak liga lah kalau dah Spurs dah leading sampai 5-0. Tapi Manchester United sangat menghampaukan lah. Dah lah aku tak tengok game tu lah sebab aku duk layan Liverpool dengan MC kan. Lepas tu kalah pula. Yang paling menyakitkan hati time tu, aku ingat lagi, time tu play Crystal Palace score sama time dengan Matthew Cash score. So menyakitkan hati lah. Dia kena macam 2-1 macam peluru main pam-pam oh. Aku macam aduh tak apalah. Tapi MU tetap layak ke UAL. Hasil kekalahan West Ham daripada Brighton. Bagi aku rugi lah West Ham. Patutnya West Ham boleh pintah lama dah. Game lepas pun dengan MC mereka hampir pintah MU. Tapi mereka seri dengan Manchester City. Dalam game ni pula mereka buat lawak dengan Brighton. Kena sampai 3-1. Dan siapa yang menang kita dah tahu dah. Manchester City telah menang. Liverpool pun dah confirm nombor 2. Chelsea nombor 3 dan juga Spurs nombor 4. Arsenal dan Manchester United akan main dekat Europa League. Dan West Ham juga akan main dekat Conference League. Dan top scorer season ni adalah player daripada Asia. Aku rasa dia ni first player daripada Asia jadi top scorer EPL kot. Kalau aku tak silap lah. Nanti aku check balik lah. Heung-min Son. Dia telah skor 2 gol dalam game lawan Norwich ni. Dia berjaya mengalahkan Muhammad Salah walaupun Muhammad Salah berjaya skor lawan Wolves. Dan good job lah untuk Heung-min Son. Aku mengharapkan season depan dia akan lebih menggila lagi season depan. Dan aku mengharapkan dia stay lah dekat Spurs. Sebab aku rasa hati aku memang berat mengatakan yang season depan Spurs akan dapat sekurang-kurangnya 1 trofi. Sebab season depan kita dapat nampak player-player Spurs ni dah start gel dengan taktik Conte. Dan hampa memang tahu Conte ni memang dia senyap-senyap akan menang Liga. Macam dia buat dekat Chelsea, macam dia buat dekat Inter Milan. So memang good job untuk Heung-min Son. Dan aku mengharapkan dia lah yang jadi best player EPL season ni. Tapi lalah kali dapat dekat Kevin De Bruyne. Tak apalah, dapat Golden Boot pun okey lah. Hamba yalah player daripada Asia, player daripada Korea Selatan dapat Golden Boot dekat EPL, liga yang paling keras dekat dunia. So memang good job untuk Heung-min Son, membanggakan player-player daripada Asia, membuktikan player Asia ni bukanlah player yang noob, membuktikan player Asia ni bukanlah player yang tak keras, yang boleh main dekat EPL. Dan nantikan next video aku akan buat best 11 EPL nanti, kita tengok lah macam mana. Tapi tadi time tengok Erik ten Hag main kat MU kan, tengok muka orang macam, awak lah aku pilih kerja ni, awak lah aku pilih kerja ni. Sebab hang tengok sebab walaupun aku tak tengok game MU, aku tengoklah saat-saat kan, buka saat. Tengok tu memang tak tahulah mat. Masa orang Kedah kata bercempera, maksudnya tak tahu hal lah. Main macam tu. Memang banyak perubahan yang Erik ten Hag kena buat dekat Manchester United. Okey, tunggu nanti next video mungkin kita akan review dekat setiap kelab dekat EPL. Kita akan bagi rating dekat depa, adakah depa ni dikira sukses dalam EPL ataupun tak. Dan kita akan buat best 11 EPL juga. Okey, tunggulah nanti. Terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.